Musidɓe, assalamu aleykum. Mi salmini on e teddungal. Tu peux dire aux enfants de faire doucement, s'il te plaît. Musidɓe, on accane lan hakke, je suis vraiment désolée, mais j'ai décidé de faire un live. C'est vrai que nous sommes au bureau, mesdames, messieurs, assalamu aleykum, mi salmini on e teddungal, mi yetti on. Haray, avant tout d'abord, ko anndingol on que meɗen ka bureau feno sayɗo. Et heureusement, je suis avec le mari de Fatou et Fatou elle-même. Voilà, donc haray meɗen ɗo de, haray ko teddungal e mooɗon, ko jooni woni ko ɓe hewti ɗo, haray ko anndingol on ɗum ɗon, musidɓe. Voilà, s'il te plaît, tu peux me mettre deux chaises là-bas, s'il te plaît? Bien. Donc, haray musidɓe ko, laisse-le, pardon, il faut nous envoyer les chaises. Donc, haray ko ɗum woni musidɓe, ko adii adii kon, lan salmini on, lan jarni on, muraadu moƴƴuru. Bien. Mets les deux chaises ici, s'il te plaît. Ah, yimɓe jooɗe ka chaise ɗo. Il faut fermer la porte, pardon. Prends l'autre là. On va prendre. Ok. Donc, musidɓe, haray ko non woniri, lan salmini on. On peut s'éloigner un peu, s'il te plaît. Lan salmini on, lan jarni on muraadu moƴƴuru. Haray no yirɗon ni, je fais une émission, c'est une manière de vous montrer ce qui se passe à l'instant T à Mamou. Haray ko anndingol on pour le cas de Fatou, c'est une histoire qui me fatigue de trop maintenant, sans vous mentir. Vraiment, je sais pas dans quoi je suis maintenant concernant cette histoire de Fatou. Je suis vraiment bouleversée, je suis tellement, je sais même pas quoi vous expliquer dans cette histoire, franchement. Haray donc, jooni musidɓe, lan tangini yanta ko pellet. Ko hiɗɗa wallugol goɗɗo, ko hiɗɗa wallugol goɗɗo, haray ko ɓuri e moƴƴude, ko a yi'u wonki maa ki taw an. Haray c'est pas facile. Hiɗon anndi, alhamdulillahi rabbil alamina, kañum moodi Fatou hewti e jam moƴƴere. Ɓeɗo saɗo ni ɓe ka bureau, c'est lui qui est là. Assalamu aleykum. O hayfi. Ɓay tawne ko mo yani, ɗon anndi ka ɓuri ɓe ka laawo, c'est pas facile. O hayfi. Ɓay ɓe. Voilà, c'est forcé, hein, parce que, voilà, haray bruit on, c'est pas facile. Haray no anndirɗon non, musidɓe, la weltani on muraadu moƴƴuru. Haray donc, vous allez suivre notre conversation pour finaliser enfin le dossier de cette dame. Haray ɗon anndi, à chaque fois, si Fatou pleure, on abandonne tout ce que nous faisons, on se préoccupe de son problème. Haray lan tangini hanta ko peut-être musidɓe, il faut maintenant que nous arrivions à prendre une décision autour de cette histoire. Parce que moi, personnellement, yo Allah dandu si mi yani ɗo hannde mi piki crise ma mi maayi, haray mi accay ɓiɓɓe am ɓe min kadi, mi nanga goɗɗum. C'est la vérité. Ñande be problème, moƴƴana tagaaɗo few. Hoore on tigi ɗen no charge. Ce qui reste clair, je ne suis pas simplement en train de gérer seul le dossier de Fatou. Na dossier Fatou tun mi gérer ko. Meɗen mari combien de problèmes? Meɗen mari combien de stress? Là où je vous parle, ça fait 4 jours gila mi hendi mbuɗɗum coggu birkije ɗen fii naɓugol Dama. Min e jooma birkije ɗen, ɓen haldi un montant de 1500. Ɗo ni ɓe naɓi lan kadi wo mi yoɓa e birkire wotere 1800. Et pourtant que j'ai reçu l'argent, ils ont augmenté encore 3000 francs sur, pardon, 300 francs sur les choses. 1800. Vous vous imaginez? 300, même pas 3000. Vous vous imaginez? 2500, on vient à 1800. Fii naɓugol birkije ɗen tan. 3 jours, nayi hoore mo jeli ngal. Mo ko mi maayi, je ne vous mens pas. Vous comprenez? Donc, mais à un certain moment, je pense que on doit vraiment se respecter, on doit aussi reconnaître les efforts des gens, l'effort des gens. Parce que ça fait vraiment mal au cœur de voir toujours stress tawa ko fii stress aade jogoto woni waɗde. C'est pas facile. Fii raɓɓinɗingol piiji ɗi. E hiɗon anndi partenaire ɓe meɗen ɓe, notamment la marraine de Fatou avait payé une avance de 3 mois pour obtenir la maison de là où Fatou logeait. Et pour vous dire vrai, moi personnellement, je ne savais même pas qu'il y avait un logement là-bas. C'est un de mes taxis motards qui a trouvé le logement, il m'a fait appel. Donc, je suis allée, j'ai trouvé le local. J'ai dit oui parce que c'était dans une cour fermée. L'entente, elle peut rester dans cette maison tranquille, sans problème. Sinaa ɗum en fof ɗum ɗon anndi. Chambre gooto yoɓugol 300 000, normalement, c'est trop. Mais dès que j'ai en parlé aux partenaires, les partenaires ont validé pour dire, vu que pour l'instant, en heɓanaali kañum jiwo on parcelle, ko darnanen mo, jooni le mieux serait que vraiment, ye waawu ƴettude on chambre ɗon en attendant. En ce jour-là, la propriétaire de la maison inni men joddi suudu fof ko to woni e courant ji ɗi, donc on paye les 300 000, min j'ai pas problème. Mi yoɓi, mi verse 3 mois avance. Ɓe ƴantaali men courant fof, ɓe ƴantaali men. Vous comprenez les choses, non? J'ai versé 3 mois d'avance. Ça, c'était finition, c'était le 5 février. Tawi no manque un mois e timmude 5 février o. Toujours la marraine a envoyé montant de 900 000, fii 3 mois avance kadi. Mi natti, j'ai tendu l'argent à la maman, ɓen woɓɓe mi heɓataa mo. Kamɓe moodi Fatou no yenni ɓe alaa ko acciraali. Mais ce qui reste clair, naa mi yenni ɓe. Ce jour-là encore, j'ai plaidé, j'ai plaidé, j'ai fait tout, j'ai supplié, même, c'est-à-dire, ce qui reste, il faut comprendre une chose, en fait. Mi waawataa tuubangol mo mi bonna, parce que huunde mi bonna gooto. Min hay ka mi looji ɗon min, si mi yalti min mi yewti wokki kiɗi, je ne me vois même pas. E jooma suudu. C'est la vérité. Mais ce jour-là, j'ai supplié, j'ai fait tout, ɓen yo mi yaadu e buɗɗin jooni. Après, jooni mi gardo ɗin ɗo si ɗiɗa mbuɗi lani, après mi adda e ɗum. C'est que elle, elle me l'a dit. Nous sommes restés dans ça. Moodi Fatou e Fatou ɓe wonde ka suudu, y avait pas de problème. Tout allait très bien. Parce que ɗo hay fiiju ni ko Fatou jungu addira kon ko fembira futu makko fof no ton. Moi, je l'ai confié tout ça. Parce que moi, je ne suis pas tranquille. Mais à ma grande surprise, je viens, je l'ai Égypte. Mi arti la même nuit, le matin, bonne heure, c'est celle-là qui se présente chez moi en train de pleurer. Mo ɗa kono ka village. Wonde ma yummiraaɓe waɗi bogore ka suudu. Min, je comprends pas. Min fii honno bogore ka suudu. Je prends mon téléphone, j'appelle la propriétaire de la maison. Mi, ah, min on accane lan hakke de, on jaaraama. Mi humpitike wonde ma waɗi bogorode ka suudu, kodi ko jam. Ɓe ni lan yii, parce que ɓe noddi lan, mi décrocha, ɓe noddi hombo. Parce que moi, hay ko mi yehi Égypte, téléphone an no feƴƴe. Sa noddi lan, je réponds aux appels. Tout le monde, yimɓe fof no anndi noddeɓe lan, ɓe fof ko mi yehi Égypte, numéro an feƴƴe. Et puis le numéro de la maman est enregistré. Min, min gooto noddaama. Et puis ko mi yehi ɗon kadi lan acci kadi nulal. Ko surveiller kadi mo Fatou, parce que lan anndi problème makko ɗin. C'est-à-dire, le dossier de Fatou, c'est tellement lourd. Si je fais pas attention, je risque de tomber malade dans ce dossier-là. Vous comprenez? Et en toute sincérité, je ne vous mens pas. Min ni jooni o waɗi bogoroore. Ko fii on waɗanno bogoroore. Parce que de toute façon, min ñawlaaki o. Ko le 5, ça c'était, je crois, c'était le 6 ou le 7. Le 5, je crois. Le 6, en tout cas, ñoni suudu ko le 5 lan. Min ni jooni mi jonni on mbuuɗi no waali 3 mois avance. Ɓe addi mbuuɗi. Jaɓe mbuuɗi, accon ɓe yawna ton. Woɓɓe jaɓataa mbuuɗi. Min ni jooni awa jonne men préavis on 3 mois. Min ɗaɓɓa suudu ko jinku wona, parce que personnellement, min mara suudu ko jinku hébergé ɗo ni, himo wondi e moodi makko. Ɓen woɓɓe watta, min ni jooni problème alaa, mi kuɓi téléphone am on tranquillement. Pourquoi? Parce que je sais pas qu'est-ce que, en toute sincérité, qu'est-ce qu'elle veut savoir ou qu'est-ce qu'elle veut faire. Ça discute ko ka téléphone, on te dit que tu discutes avec quelqu'un au téléphone. Dès qu'elle a dit qu'elle peut pas, woɓɓe jaɓataa mbuuɗi, ɓe okkataa préavis. Normalement, en fof hiɗen anndi, si c'était pas ce couple-là, hara wonaano Fatou e moodi mum, ɓe mbaraa, ɓe waawataa ƴettugol, dali ƴettugol bogorole soka suudu goɗɗo, hiɗa loosi goɗɗo, ko ma jonna on ti préavis. Je pouvais partir à la police, mais à la gendarmerie. Min a vraiment aidé nous. On nous a vidé pendant que nous avons payé le local, ɓe jaɓaali men ngol ɓuri ɓe jonnaali men préavis. Je pouvais le faire. Mais moi, j'ai dit de mettre la barre à terre. J'ai pas été à la police. J'ai pas été à la gendarmerie. Je n'ai appelé que ses enfants. Min ni jooni, je supplie pas votre maman parce que mi anndaa ko honno goɗɗo waɗi ɓe. Min ni men mbuuɗi no woni disponible, ɓe jaɓaali, ɓe jonnaali jonkun préavis, ɓe sokki suudu. Hay toy tenue boobo makko on, jonkun hettaali tenue boobo makko on. Min le mi yahataa mi daro. Parce que ko si tawi woni mi immike mi yehi ton, ɓe inna vraiment goɗɗo no yenni ɓe ma goɗɗo élément joom no yehi district, mi yahataa ka maɓɓe few. On ne vient pas. Parce que si ɓe yehi ton, ɓe inna goɗɗo no yenni ɓe, mi yahataa. Est-ce que vous comprenez? Donc mi yahaali. Nous sommes restés dans ça. Finalement, j'ai pris, parce que Fatou n'avait pas où dormir ce jour. J'ai été obligée de la prendre avec son enfant, de l'envoyer chez moi. Mais comprenez la situation, je suis mariée aussi. Je suis avec ma famille. Et je suis également, je suis obligée de respecter les principes d'un foyer, au fait. Je peux pas aussi déranger trop mon mari dans la maison. Mi waawataa ɓittugol famille on kadi, en quelque sorte, mi waawataa. Vous comprenez? J'ai expliqué la situation à mon mari. Déjà, il connaît parce qu'il est membre de l'ONG. Vous comprenez? Je l'ai expliqué. Mais expliqué de fond en comble. Hein? Je lui ai dit, mi inni, vraiment, Fatou, pour l'instant, n'a pas où rester. Qu'est-ce qu'on va faire? Mi inni, jooni, essaie de nous comprendre, tu vas m'aider. Fatou va rester à nos côtés, autant que le mari de Fatou de venir en ville. Il dit, il n'y a pas de problème. Fais-le. Parce que de toute façon, mi waawataa e waɗugol Fatou hôtel, ma mun ɗon, mi waawataa ɗum ɗon. Vous comprenez? Mais trop de stress, c'est pas bon pour quelqu'un. Hier, je vous dis, hier, Fatou s'est prise, elle s'est battue avec la fille qui est chez moi. Certainement, ko sabu ñande wuro la yoto fille unité de Adam. Elle s'est battue avec cette fille. On sonja, on crie, donc elle s'est prise. Il y a pas là où on va, donc, qu'est-ce que moi je peux faire pour tout cela? Hande non, alhamdulillah rabbil alamina, son mari est venu. Donc son mari est venu, mi inni alhamdulillah rabbil alamina. Son mari lui-même, il est venu, il est passé à la maison là-bas. Kanko tigi o yehi, déjà, ko kanko ari inni la yummiraaɓe, inni, je sais même pas quoi et quoi. Ɓay ɓe ari, kamɓe hari woɓe anndaa, parce que réseau alaa ko ɗon moto. Hay réseau o humpondiraani ɗum fof ko esiraaɓe. Gila ɓe woni ko ɗo ka suudu. Min ko an jooni mi anndi ɗum. Min ni ko jooni kam rewi toon mi anndi. Kono no anndi ko, kono humpitorɗo, ɗum mi faala anndi. Parce que ɗon e fara woni parti ne kono tigi ɗi firti. Ɓay on ari. Ɓay mi ari ɓe maaki, jooni non ɓeyngu maa iwino ka suudu an ndu, ɓay on yoɓaali courant, on yoɓaali njoddi, e nay tigi tigi on, on yalti, on, place mon alaa ɗo hannde kadi sokki. Ko hombo yoɓaali njoddi? Ɓe wi'i wo ɓay woni o, ɓe nelani on haa ɓe nelani on. Wo ɓe nelani on wo ɓay on yonti sakkitoru ɗo ɓe ɓe alaa jaɓde mbuuɗi few. Mbuuɗi ndin ɗo ɓe alaa jaɓde ɗi few hannde. Ok. Wo ɓe faalaa ko to min ka on. Wo menen, wo ɗon hannde kay ɓay ko woni men en faamondiraali e maɓɓe ko yoɓaa kon ɓe alaa jaɓude mbuuɗi hannde kay. Tigi tigi on ɓe hettan suudu maɓɓe ɗo. Ɓe sokki piiji ɗin ko ɗi yaama. Ko ɗum ɓe woni. Ko ko ñawli, ko menen menen ñawli de. Ɓe wowlaali nde ñamaande, ɓay naami tooñi ɓe. Ɓe maakaali fii ñamaande de, ko ɓe On tawa suudu no soƴƴi, kala tawa suudu no soƴƴi. Tawa bogoro no ton. Ey, min no mi hewtu, min ñaaja Faatu, mi noddi Faatu. O wi'a lan, o suudu soka non. Ko ɓay mi hewti, mi konki baafa baawal ngal, mi naati, mi tawi bogoro on ton. Jooni, o nodduno Faatu, ɓe no Jooni. Haala suudu sokaama. O wowlaali few, ko ka hewti berte amen ɗo. Min mi Faatu daga suudu o wini. Min na yawno golle, ɗon o min naali. Mi aroy non mi tippi Tamba sa, mi fewni direct haa ka men woni ka suudu. Ferme-moi la porte là, vas-y. Min fewni non, mi fewni non haa ka suudu. Mi hewti mi konki baafa baawal ngal. Mi tawi gollooɓe ɓen ɗon. Mi yehi mi ɗo no soka ɓe mi Mama Aïssa. Mama Aïssa wi non nen no ɓaawo ton. Mi yahi non mi yewri ɓe. Ɓe maaki o, Ibrahima, mi sokii suudu. Jaaja mon ariino ɗo, o yoɓi mbuuɗi, kono mi alaa ƴettude mbuuɗi makko hannde kay, ɓay mi nodday mo décroché tan. Ko nii ɓe haali. Ko sabu ɗum sokade suudu. Wo si tawi jooni hara si ɓe neli, wan ɓe neli o ɗo, yawna jaaja ma, Mariama yo ɓe, seeno men yiida men yewtoda. Wo si ɗon yewtodude nun jooni. Men yewta on. E ko ɗum ɓe maaki. Kiki ɗon ɗon, mi yewta on honɗum, wono on alaa ton, wono ko ɗum nan jippete, mais ko ko mi alaa ton, kon ɓe holli. Wano nii no haldirno ɗon no haɗa, njoddi lanni lanna fewndo goo, kala ko duwa yoɓeede kon, si tawi on hewti on tawi ɓe ɗon. On maaki, neene hajja mi ari, neene hajja mi ari, jooni no e baaba ko min a joɗɗini ɓee ɗoo ɗoo. Jooni no ko honno fewndi? Wo wano fii kuuran maa ɗuma, min mi ɓay ɓii ɓe yoɓude jooni. Accee taw jaɓanan mo ko ronka. Jaɓanan mo ronka. Mais yaw ka neene hajja. Ɓe inni men suudu ngo ka 100 000. Min tawi ko chambre gooto. Très bien. Yentee lan haa mi nano, ɓe inni ko chambre gooto ka 100 000. Min inni men yoɓataa chambre gooto ka 100 000. Ɓe inni wo ɓay njoddi kuuran ko nder to woni. Wo men yoɓay ka 100 000, min diskita ɓe kere men 300 000. Min verse fii lebbi tati. Haa hannde ɓe ƴantaali men njoddi kuuran. Est-ce que hiɗon faami? Haa hannde ɓe ƴantaali men njoddi. Anndi ko sakkitorum ɗo non, ɓe inni wo congélateur ɗiɗi no ton. Wo ɗin ko kuuran consomata. Wo kay télé on no ton, on non kay ko kuuran consomata. Wo ɗum ɗon yoɓete, si ɗum ɗon yoɓetaake, wo kamɓe koye naati mone raɗagol non, wo congélateur ji ɗin ɗiɗi, ko compte kuuran maɓɓe on woni. Ɗum si yoɓetaake, men wonataake. Kono no haye ɗo min ɗon. Ɓe ɓe no yoɓe on to kuuran. Ɓe maaka na lan to kuuran ko jeli. Awa, mais c'est pas grave, mais ɓe maaka ni ni. Wo kamɓe nanndi ɓe anndi, ko onon ɓe anndi. Mais je comprends pas le chef, en fait. Onon ɓe maaki. Ɓe mbi, ɓe inni ko jaaja mon mi anndi. Ok. Jooni ko ɗum ɓe holli ne? On tawi waɗi bogoro suudu, kam waɗa bogoro suudu. Na? Ɓe waɗi bogoro, ka ɓe waɗaali bogoro. Bogoro no toon. O ƴetti jooni woni tawa ƴettal toyti mon ni. En jini no toon. En nder ɗo ka? Na ka toon ngoni. Jooni esiraaɓe. Kono woni moodi Faatu ka. He? Mbooti njuutdi suudu mon ndu no wallira ɗo. Lebbi tati. 900 000. Ko maaren Faatu on addi. Yo men yoɓu fii lebbi tati. Min naɓii ɓe inni ɓe memataa mbuuɗi ɗi. Ko jooni jooni ɓay on inni onon yottirano la inno nena jayinni. Si pigi ɗi woni to, kono ñin ɗo. Ɓe maaki, jooni haray fii joggu courant on ɗum ɗa wo yoɓino, ɓe jaɓaali on mbuuɗi. On naɓino mbuuɗi. Naa ɗum maa ko abbe non, ɓe inni si mi tottini woni to, on woni to. Abbe non so lanndike lan mi yewtay. Maaki. Jooni non ɓe holli piiji ɗin si ɗi woni ton kadi, ko fuɗɗitete ɗum kadi yoɓu. Mi faamaali. Piiji amen wonɗi ton ɗi wo si tawi ɗi yaltinaaka, si ɗi yaltinaaka, fuɗɗitete kadi woni yoɓugol. Yeru o ko ɗi woni ton yoɓete, ko ɗum ɓe woni. Awa. Min mi yiɗe non jooni. Non, non, abbe lan jooni. Ɓe ni wo wonta ton. Ɗum ko goo. Ɓe wo. Attends, tu vas mettre les enfants sur la pardon. On mi ko min nuno si mi ari mi tawi on min. Jette la Israɓe anga inde no juro lati ko ko ba ko ko e moko ba. E ko ko mi gono la hano yano hano joba suudu min nani hala ko. Parce que mi jeya suudu. Mi no mi jeya suudu. O min sen famodiri gon do wa jeeji de ɓe. Jeejo ɓe kono bonno ɗon ɓe. Kono ko jom bonno ɓe ko jeejo ɓe. Ka o lutta e jeejugol goɗɗo fiyo wuro suba, fiyo mi. Kono bonno ɗon ɓe. E ɓay on faade woni ka saare ka. Non, attends, il faut comprendre les choses. Ɓay on faade woni ka saare on jeejay ɓe, parce que mi faamaali, je comprends pas les choses. Et puis aller plus loin. E siraaɓe, on arta oɗon men looji ɗo. Ko menen looji on. Est-ce que hiɗon faama? So tawi kadi min ƴetti mbuuɗu ko ɓe heɓata goɗɗo joddi suudu, min jonni publiquement. Ɓe jaɓaali. Ko parce que tout simplement, ko partenaire ɓe woni yoɓugol. Miɗo anndi ɗum. Est-ce que hiɗon faama? Ñande kadi min yewti, min jonni ɓe mbuuɗu ko public fof wona, ɓe min ko 300 000 mi yewta. Est-ce que hiɗon nani? Non. Si neene Hajja acci haa mi voyage, ɓe ƴanti o onon joddi courant. Ko haa hannde ɓe ƴantaali ɓe lebbi tati ɓe ka suudu mon. Ɓe acca haa ka lebbi tati ɗin timma tan, ɓe ko maayo ko joddi tan. Tu comprends pas les choses? Anndi ɓe yiltini ɗum ɗo, ɓay ɓe Non. Jooni ɓe yiltini na problème, mi faami na problème. Min ɓe maakana lan, kono ɓe yewti, hay min ɓe yewta lan kan hala, min ɓe yewta lan kan hala. Est-ce que ɗo faamude? Jooni no fof je comprends. Jooni, on ari koye fof koye moko baa. Ko onon jombi o. Est-ce que hiɗon faamude? Ko mo ɓeyngu mon dow ka sunna e farilla. Ko mi waɗi kon ɗo fof ko fii wallugol. Wonaa fii fallugol. Est-ce que hiɗon faamude? Ko mi wi'i min ko mi tuubantaa mo mi bawna. Min majjaa. Parce que mi yennaaɓe, mi piyaaɓe, fus mi waɗaaɓe. Gila ɓe yiɗi accotte yenndaali mi. Ko teddugal, plus ko seeɓe ñaw ɗum ɗon bonni ɓe, mi yaa mi tuuba ko mi bonnay. Jooni non jaaja, min ko faala. Jooni acci yaa mi gayna. On yenni ɓe. Min ko ɗum ɗon mi faala. Ɗum mi wakkilto mi jeeja. Ɓay ko tan. Jentela mi yewta o. Nden ñande kono ni nano yenni ɓe. Na mi yawno tuubi. Na mi yawno jeeji. Fii yo wontu ka. Ɗum ko goɗɗo wattataake ɗum mana kadi. Jooni ko ɓay on inni lan ɓe inni mi yoɓay kadi si piiji ɗin woni ton. Mi noddi mi maɓɓe mi inni mi yoɓataa. Lebbi tati ɓe duwa lan jonde préavis. Fii yo won ka suudu. Ɓe waɗi ko goɗɗo mi yaani forcé mi parce que fii mi yiɗaa innde miɗo yari goɗɗo. Mi yaata. Mi yaata ko goɗɗo mi watta fus. Jooni lebbi tati. Piiji maɓɓe ɗi no ton. Si tawi woni lebbi ɗiɗi piiji ɗi yaltaali, ɗi wona e ton haray ɓe ngalaa dalil yoɓugol fus. Ka suudu ton piiji ɗi wonta. Haa ñande heɓude e suudu o, ko jinku naata, après yana piiji ɗi. Jooni non ɓay Allah tawi ɗum no fo ma saali. Gila andu ɗum ɓe yalti ɗo ɗi bogorore suudu o ni. Min fandi ko mi tippaali fii ɗaɓɓugol suudu, mi heɓaali suudu. Mi heɓaali suudu. Ko mi yehi woni tawa vraiment suudu ino occupé. Hay taw ko hannde mi heɓi suudu. Faame acce faltondire nde, je vous dis carrément, je ne vous mens pas. Hari mi heɓi suudu ka takko ka amen ɗo kadi, Ablaye, je vous dis, j'avais obtenu deux chambres et salon. Chez moi à côté. Mi yehi ɓe jonni lan suudu, mi haali jurgol lan saabiije ɗen. À ma grande surprise, ñande mi henoto saabiije ɗen, qu'est-ce qu'on me dit? Wo Faatu. Hino yenni, wo hannde sani jooma galle ɗen, koto jooma galle ɗen. Ka haalde ɗon fii suudu. Min ni bon, min ni ko hombo woni Faatu, hombo yenni hombo, mi faamaali. Min ni lan Faatu, min ni quelle Faatu? Min ni ɗon anndi mo mi wonde tande on suudu, ɗon anndi Faatu, parce que min pour moi, Faatu anndaa ka quartier an ɗon, haa ko goɗɗo ina himo yenni goɗɗo. Je vous dis, est-ce que ɗon faamu? Ɓay jemma ɓe sani kala joge saabe ɓe ni kan haala, j'ai été obligé de se lever. La nuit jemma, hino mo ɗo. Mi nula ɗe mo winni ar ɗo, winni ar ka suudu. Ɓe woni mon yenta mo ka suudu ande ka. Winni ko ko yenta ka kawtal langa. On faami? Juuɗo ɗum makko a karuma. Mi ƴetti mo. Mi yaadi hanka ɓen ɗon, wallahi, wonɓe lan jonde ɓen suudu. Min e Alajji, min hakke, hakke. Min hari mi anndaa goɗɗo no yenni on. Min ko hombo ɓe ko woni ni la wonde ma goɗɗo no yenni on. Ko ɗum ari joni non lan saabi. Min ni min le min ko jiwo mi woni wallugol, mi woni addugol ka suudu ɗo. Fii suudu, parce que si o waɗɓanike lan jooni, mi heɓataa sonja han. Iwtoto non seulement si mi defi jooni hara o ñaamoray ɗon, suuɓay kala ɗe wona e moins de problème. Ɓe ni lan, ah, Mariam sa anndaa, ko teddugal e ma, o ari ɗo yennina alaa ko waɗaa. Min ni an, min ni ko honde say annduɗon haa o ko o yenna o. Ɓe ni non, min ɓelani mi tawi ko goonga. Min ni e Faatu. Min ni ɓen taw ko baabiraaɓe am. Min ni an a waawi arde waɗa o problème a quartier hara min mi anndaa. Lan jinni seeɗi am min mi anndaa. Nden ñande kadi jemma mi tuubani ɓen haa e 22 heures. Lan tuubani ɓen Alaji. Ko min ñande mo, ñande mo waɗananta ko min e makko yaade. Mi tuubi ɗon nden, min yoni Alaji an accana, Yalla accana. Min ni mi anndaali. Ɗum woni ɗaɓɓangol o suudu no yenni on. Min ma mi artara min e walla ka suudu. On faami? Wallahi ko ɓen ɗiɗo yawno fii saabi jere. Sabu comportement Faatu, ɓe ƴetti saabi jere ɓe joni on no ɓe accila ɓe jonnama. Wallahi billahi. Haray ko hen ko no haray alaa ko ɓe, haray no alaa ko ɓe heɓalade so heɓuɗo ɗum suudu ɗo. Parce que ɗum ko ka an non. On faami? Kono mi jeyaa suudu. Naa min jeyi suudu. Ɓe ƴetti saabi ɓe jonni ɓen ɗon ɓeni ɓay tun Faatu yenni. Ko ɓe waɗti ko ɓe tun Faatu yenni moodi maɓɓe. Faatu waɗata. Min ni jooni ɓen ko yenni on ko accanee lan. Sabu am woni ala carte, min ni yaafanee lan. Min ni yaafanee lan. Mi tuubi ɗon haa Alaji ni mi acci sabu am. Min yaltira cour maɓɓe, min ni min yaltira suudu. Min ni awa ɗo kadi suudu ɗum. Sabu ma, en hendaaki sabu. Jooni esiraaɓe, accee ɓe sikana, wonaa o tun mari walletee. Si tawi woni partenaire ɓe jaɓi, ɓe walli en, en heɓi parcelle. Parce que meɗen golle meɗen no satti. Ɓay il nous faut faire des émissions pour montrer aux partenaires comment nous vivons avec vous. Il nous faut. Ɗum ko goo. Deuxièmement, hay moɗo golle émission ji tun woni ko wara men taw. Hara ɗum non to ko émission ji woni ko wara men. On faami? Jooni no ko wonde e waɗde ko. O febbidale nene ajja. Ɓe yaltini en ka suudu. Ɓe to ga. Jooni ko wasi min mi yahata ko. Tawi ɓe miɗo heɓani goɗɗum, ko ɗum waɗi mi yaha ka maɓɓe. Est-ce que ɗo faamude? Ko si a tippi ko goɗɗo, so nayi a yenni mo ma a yenni, min mi yahata. Min ni jooni ɓe Faatu yenni ɓe kamɓe ɗum ko hannde mi nani ka. Wonde ma ɓay o haalana Allah. Ko hannde mi anndi fii mum. Jooni so woni ko wonde mo sabu o mi heɓa problème, mi yiɗaa diskutugo min e yimɓe ɓe. Mi nasta ɗon faltaade. Ko mi faala, mi heɓu goɗɗo mi naɓira aduna mo hannde mi ƴetteni. Mi wonat fere ko fii problème. Jooni esiraaɓe, ɗum non woni ɓiɓɓe gorko worɓe ɓe. Ko non jooni mi Faatu. Mi tori ko mi jeyi jooni, mi julɗo jeyirte. Ɓay na mi wallo, mi falla hoore am. Kilo ko wonɗen e waɗde ko. Joddi suudu mon ɗum no waali pour 3 mois. Partenaire ɓen pour l'instant, ɓe wallaali heɓuɗen parcelle. Faale am kadi ko heɓugol leydi, ko min dammana Faatu e goɗɗo makko. Kono ɓay pour l'instant newaaki. Nayi mi sonji hoore am, mi waɗa hoore am hara mayde am ɗi hewtaali. Est-ce que ɗum faltaali? Jooni ko mi faalete, kañum Faatu o. Mi ɗas ɗon nande. Parce que ɓaade ko moƴƴo bare min yewti. Yewtere ñande ɓe mi waɗa fii kabujo Mariama. Kono problème Faatu on, c'est un dossier qui nous dépasse. C'est un dossier qui nous dépasse. Jooni ko mi toroto mi jeejam, ɓay Allah tawi Allah addi on Israël. Accee mi jonna on ɗin 900 000 ɗi heɓi ɗi ɗon. Yaadon e Faatu ka fulawa wondon e Faatu ton. Haa ñande heɓuɗen suudu wo, sen heɓii suudu tawata vraiment Allah okki en parcelle. Min dulana yon Israël. Min ina parcelle heɓike. Si ɗin ɓuri ko ɓe joni yo lanni, dépense makko min naɓay kadi. O tabita o wonda e mum. Wonaa min sali ko Allah woni mum yaade. Ɓay min naadimo golle. Min naadi bobon ka lekkol. Faale amen hay koye bobon janngu, ñeene bobon golle. Kono si tawi woni na faale windi ko Allah ko wuyde Allah ɓe waɗi. Jooni min fotti e ɗum, jooni min fotti e ɗum. Kama lewru non ɗo amen ronki non. Jooni, an ko min fotti e ɗum. Nani? Jooni mi yaha min woni. Min fof min ɗaɓɓay kadi. Min kay no gasa. Mi heɓay sabu ka mi heɓa, wano on chambre gooto ka ɓe waɗan tati. No gasa mi heɓay sabu. Mi lanndo, mi nodday ko toa mi lanndo, ko toa ɗo na ko toa ɗo. Si mi heɓi sabu leydi ndin jooni kay ɓe wallitoto men ɗon. Min eɓɓana. Si mi noddi ɗon ko toa min e leyla faala jooni kam ɓe darana men nder ɗum ɗo tel. Min faamondira. Min ɗum ɗon santa. Awa. Awa. Ka sondu goɗɗo kadi yewtinaama. Awa. Nani émission ni yani. Parce que ko faala ko ɗum kadi. Awa. Mi yahi jooni woni to nayi non ko to ɗo heɓa suudu nokku ko ka. Sele o, jooni yewten haqiiqa on. Si Fatou fala ko yaade e wullo ton, si Allah mi fala jooni. Anndi mi torike on, mi jeeji on. Fatou ne fof e makko baabe. O faltike. Hara hannde, partenaire jo wonino ko okki Fatou parcelle. Ko min ɓurotono weltaade, ko mi nodda mi heɓon nden. Est-ce que ɗum fata? Jooni piiji ɗi welaa fii. Mi waɗi ko mi waawi ko. Kono Allah muuyiri kadi o. Mi waɗi ko mi waawi ko islaami. Kono miɗo anndi o golli. Mi waɗi ko mi waawi ko. On golli. Hay ɗo ko fendanɗon lan o boobo am, ko min no yoni min. Esiraaɓe, hay ɗum seeɗa watta. Ɗo naati problème. An ɗo yo Allah yaafo boobo, yo Allah lottin wurata balɗe. Ɗum ɗon tun no yoni min. Esiraaɓe, yo Allah lottin wurata balɗe, ko Allah muuyiri. Jooni hino mo esiraaɓe. Mi torike on, mi jeeji on no julɓe jeejirta. On faami? Ko ɗum si buy no jiɗi, si ɗo yiɗi ɓeyngu mo, min miɗo yiɗi ɗo yiɗi ɓeyngu mo. Ko feere woni on alaa, yo Allah okku on feere. Est-ce que ɗon faamtaali? Ko mi faalete, hino ɓeyngu mo. Ka passeport ji mon ɗin, ɗiɗi yawde moƴƴine kono ɓe noddi laawol woni disponible. Mi yaana ɗi ɗe balɗe ɗo si Allah muuyii. Partenaire on ɗon innde nama e Fatou leyɗe Porto. Ɓay woodi ma ko nani wonde ma ko ma yaada ni Fatou. Jooni ɓe tori Allah hannde goɗɗo walliti en ɗiɗo yo yaadu. Pour l'instant, min ma yami wata ettane mo engagement no holdirɗo ni, ɓeyngu mo tu yawa dokkani. Mi wawata. Mo fatike. Jooni hino ɗo Isra. Hino mi ƴetti ɓeyngu mo mi watti e sookeejo mo. Faami. Mi wattidi e sookeejo mo. Ñaametee mo yaa gonga fulawa. Mi jonnay on yaado. Hara mi haɓidaali e yimɓe ɓen. Hara mi sonjaali hoore am. Hannde ko si miɗo woni e hoore wonki ñanki, mi waata wallugol goɗɗo. Si sonja, sonja waray taga, sonja waɗanaa taga. Faami ka. Na jooni Fatou accee ɗo yalta yaasi wullugol. Ko ni. Gila anduno ɓe sokiino suudu Fatou. Fatou immoto. O ara o jooɗoo ka escalier ji am. O jooɗoo, c'est-à-dire hay si mi jiɓoo anndude ko mi watta hoore am. Est-ce que ɗon faami? On faami? Mi waɗa honɗum jooni hoore am. Jooni esiraaɓe ko onon jombi on. Ay ko dewgal ni, na njaatigiyaagal. Mi jonnitii on Fatou. Jooni yaadere e makko fulawa, wonɗon e Fatou. Si tawi woni Allah okkii men parcelle, mi waɗa e yiite. No gasa si Allah okkii en leydi, wonata lewru haray heɓanaali Fatou suudu. Tigi ɗi fof kudre Yalla. Ko ni Allah muuyirani mo. Mi anndaa ko ko ni Allah muuyiri esiraaɓe. Yaade e sonnaajo mum. Si Fatou jaɓaali, so ngacci mo, anndi hara wonaa ɗum woni ceede ngaccuɗon Fatou. Ko fii honɗum? Parce que mi heɓaali suudu ko wona. Si heɓuɗo logement hannde, logement, mi heɓaali suudu ko wona. Mi ƴetta responsabilité am, mi yaata mi darodo e jooma galle. Mi créa problème là où il y a pas problème. Ɓe waɗi bogoro ka suudu, honɗum Allah, en anndaa honɗum Allah waɗani ɗum ɗo. Si naa ɗum, hay si tawi woni no naa ono. Min si mi looji goɗɗo, mi waata waɗde bogoro e suudu, parce que aduna Allah tawi. A bonna wujja o fiya. Fus mi waɗa on tigi. Ko mi waawi ɓe timbuɗi mi joni ɓe mata. Min mi okke ɓe mbiyaji wonɓe watta. Mi waata tuubude ko mi bonna. Mi waawata. Ko woni mi hari tippa ka maɓɓe, ko fii wota ɓe heɓu ko ɓe haalana. Comme no ɓe hari min faata. Mi sikku hannde ɓay oɗo yaani toon teni ko makko. Kono ɓiɗo maɓɓe woni jooni. Wo oɗo yenni ɓe alaa koye nan, wo kanko e ni o na o fattu, na ɗo wayni ɓe. Ko ɗum kan haala, mi wiya na honto kan haala kadi yalti. Min ɓe ko ɗum waɗi mi yaaka mo, fii to yimɓe miɗo yenni yo. Ɓay ko ɓe makko ɓay mi tippata toon. Ko ɓe yini lan ka téléphone, ko ɓe yini lan ko wonde maɓe sogi suudu min jooni, ɓay ɓe jaɓaali, jooni problème alaa. Ñande o Allah muñi mi heɓi suudu o, nde ñande mi ɗowta yo yaani piiji ɗi. Ma onon e membre ɓen ɓe yaanon piiji ɗin, itton piiji ɗin ɓetto, namo ka suudu ko heɓi ɗon. Ɓay jooni en heɓaali taw suudu, Allah no anndi fuu sey joytanaaki. Ko hoota woni ka fulawa piiji ɗi waɗa ɗon, ɗi sécurité ɗon. Parce que alaa ko yaltinen piiji ɗin, piiji ɗin no ɗon. Sénégal no woni ko yaltinon piiji makko ɗin nagol ko fulawa ton. Miɗo waawi yaade ma problème. Ko woni ko Israɓe wallitee lan fii Fatou. Wonde e makko, mi wallitoo on dakkateeri makko o, haa men heɓano suudu. Si naa ɗum ñande ko nana innde, wallahi billahi mi tigi mi yata. Mi yari, je vous jure sur le No stress mo heewi e hoore am. Vraiment, c'est trop. Le stress, c'est vraiment énorme. Ɗon noon ko min faalaa ɗo. Mi yaha, si ɓe jaɓi, mi hetta suudu ɓay mi adda loota ko loota, mi waala ɗon hannde haa buy. Esiraaɓe o yaata to. Ɓawa atto yaata. Esiraaɓe, ko min mi jogata on dalil yo yaw ka maɓɓe. Ɓa si mi ndaara ko. Si ko fii lootagol o yaay ka Allah ko ɓurani lan, ko ɓurani lan. Anndi min ko min le mooso. Ye? Le mooso. Anndi min ko mi wonnunoo ɗo si jaabi Gabon. Sala, min miɗo newnude ko ɓe naati kon. Kono lan anndi o. So o yahii jooni, o nanga, o bonna lan golle, yaara ni, yaara ni. Jooni yo. Jooni on Israel ko ni on golle. Min kadi mo bonde lan golle, mi alaa wande wadde. Abbe am jana holli ɗo, ɗo, ɗo. Ay ko ɗum moƴƴo. Min kon faala e mosi. Mi ɗaɓɓana mo gam, mi yaha gam mi eɓɓa fii no heɓira suudu. Yimɓe amen min ko ɓe fof neeto. Anndi min ko ɗum mi holli. Mi yaha mi ɗaɓɓa kam wala bindu, ay jemmi mi yaha mi tefa no heɓira ka on. Ɓurtana mo. Si mo ɗon, si o haɓɓitike wonugol ka saare ɗon. Anndi, min ko ɗum mi faalaa yo ɓe newnano. Mi waala ka bimbi mi yaha, mi dawa yaade Tambasa, ɓay ko ɗon ɓe woni. Hay saga tampere jangol ma ɗum suudu. Mi yaha mi ɗon. Aɓe mi lanndo, yaafo ɗo hara o seetinaali. So inni, honto ne fatu on ɗo ko warɗo ko waalo ngande? Parce que min ko min ko deux chambres. Donc, ce qu'il faut comprendre, Israël, hannde ɗo ni so on wi mo ɓe ma won ɗo suudu wuro, so wala ka suudu, an so wala ko Israël. Haray ko maɓe ɗaɓɓano hôtel ko waalo, non problème. Je suis obligée parce que je sais pas dans quoi je suis. Est-ce que ɗon faamu? Jooni o waali ala hôtel, hôtel si fadi ɗo hakkunde 300 000 ma 500 000. Jemma gooto. Israël, an nde fantondire. Min no ɗaɓɓan kala ko waalo. Parce que ɗo, min mi heɓay kam mi waalo haa ɓe. Min ko mi holli on ko so newnani lan ɗum. Min ko ɗum ɗon mi lanndi. Fii yo ɓe mi waala haa bimbi. Mi heɓay kam mi waala haa bimbi. On ɗum mi newnanta on Israël. Mi ɗaɓɓana mo ka o wona ga, saare ga. Ɗum mi faala. On heɓay ko fatu on hara on accaa hara o wona, hara wona ɗo ɓaawo so won honto wonta. Mi haalani on, an ko ɓuri sattude e nder wona ɗum fof Israël. Mi faala yo faamu programme. Nani jooni. Jooni si mi accii fa, mi yalti, mi ari taw o perdi e ko Israël. Ça m'arrange. Hey, hey, tan. Ko jaɓoyata ɗum nde Israël. Fure ma on bo. A waɗata doy noon. Ah, anti, machallah. Israël. No wona woni wo. Feno mi hiiti Faatu ko saare ɗo. Mi nodduno min Israaɓe, mi hiiti ɓe ko non min yawno paɗo ɓe ɗaɓɓiti on haa mi joni toon ɓe ka. Mi wonno ko mi duwa wadde kon ka. Ay ko dewgal ka. Ko wulu, ko seeɗa wuluno ka. Har no wuli par. Har no wuli par. Kono mi wakkili alaa ko mi nafaali haa onon yo sonnaajo mo woni ɗo. Hannde o weeji o hiiniri. Naa no woni? Jooni a walle lan fii Allah. Ƴettee sonnaajo mon o. Israaɓe. Ƴettanee lan o hooto ka fulawal. So hooti habbee lan. Hino waawi arde. So heɓii kadi ko goɗɗo noddi lan fii suudu. On aray sans problème. Mais alaa ko waɗa Faatu ni ni, alaa. Hanti ko e hoore gere mi itti mo. Jooni hara miɗo voyage ɓe piira ɓe waɗindira masiibo, mi heɓa honɗum Israël. Jooni mi nani mi jaɓi, mi woni e gooto. Hannde, so noddiɗo jooni ko siɗɗo mo mbeɗo ɓe suudu no woodi, en naɓay Faatu ton. Pas problème. Ɓe yoɓa jooni suudu, parce que 3 mois déjà ɓe jonna avance. Ɓe si mi heɓaali suudu, goɗɗo mbaɗa waɗa Faatu. Goɗɗo mbaɗa waɗa mo. Mi waɗi émission, mi ƴeewi ɓe walla, mi heɓa suudu ko loge de quartier, o ƴettane mo noon kadi. Kono Faatu si loota e quartier Israël, ɓe no mo change makko. Ma ñande ɓe mi haɓida e yimɓe ɓe. Jooni imaginez-vous, mi yehi ka kawtal laɓɓugo suudu, tawi mo nangodira kadi kawtal ngal. Mi walla ɗum ɗo honno? Mi walla honno ɗum ɗo Israël? Accire ni maako ko jooni o hawri. Jooni ko en fotti e ɗum ɗo. Assalamu alaikum. Jam tun. O ɗum tata. Jooɗo ɗo. Jooɗo min. Awa, faɓɓi yam. Na ara ya, sa yalti ɗo, imagine quoi, sa yalti ɗo. Jooɗo ɗo. En jooɗo ambe mo ya, Israaɓe. Ah. Arba. Ah, o walla mo ko wona. Awa walla ne mo ɗo yesira, ɗon kadi ara o nani en ɗo. Yo nodde ka. Ka si ɓe jaɓay. On noddugol ɗo mi yaha, ɗo mi yaha, mi yaha toon. Honto non? Tambasa. On tangini suudu Tambasa? Mi yaha suudu Tambasa. Jooni o suttii ga, on hannde kadi mi debbo. O suttinii mo ga. Ay! Jadda, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. O suttii fof ɓe, a wi'a ittay mo ɗo accu. Esiraaɓe. O len ko. O ŋaali no an ko no an ka haali. Jooni non on fof. Acce, acce, innu ɗo. O suttii fowta ɗo ko gayni. Innu ɗo. O ñaamay ko faala, waɗa ko faala. On ka yaa o wonay ko buruure to ngande ɗo. Acce faamondiren de. On naɓanta mo no yaa ma gasa. Innon ɗo kadi ɗum ɗo gasa. O len ko o. E ŋaali ko tan o wande tan musa tan. Ɓe wiya toon gonga. On wata suttinde mo ka saare ɗo. O ŋaali la ko mi suttinde mo, alhamdulillah. En tan tan yiɗi. Innu ɗo ko mi suttinde. On woni waɗande. Jooni ay min min on suttinira ɓay ko ngowru ko sa. Ay min min ko on suttinira jooni. Jooni so min on suttina men ɗum, faamondira, faamondira. Ka suudu mum no woni, teddugol. Ala o, ma ɗaɓɓa non men kamɓe wona. Ma accu men ɗaɓɓa kamɓe wona, loosa non men kamɓe wona. Ko ɗum woni to nan. Mi alaa nattude mo e duuɓi hannde kay fes. Teddugol. Anndi joomiraaɗo an, ko anndi kay wowlo ko, ko mi anndi ko alaa ko. Ah, e o laaɓa non. Ii, o laaɓa non. So, Yo inno mi sittini on. Iyo, sittini mi. Hannde ka ɓiya ko ɗum. Awa. Mais monana kon kay. Ko monani la. O jaabi. Eh, attends, je comprends pas les choses. Anndi. On mono ko ɗum le woni kono ko gonga le mi yewti on. Ka. Walla yo gonga. Inno mi sittini Fatou. On sittini men fof ka saare men. Nafa. Konto mi Fatou. Ko ka laawol ɗo yiɗo mo. Ko fulawa kala saare. Ka saare. Saare. Mi anndaa ka yiɗo mo ɗo. Ko ono, wi'o wonti mo ka laawol. Jooni wonti mo ka laawol. On, jooni on, on, on. Ɓe kam Fatou. A rekkina. Acce woni ko. A nani ko woni ɓay ko mi suttima ka saare. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bonaali kadi ɗum. Ko, ino ɗo mi suttini on mi wawata. Acce mi suttini. Nano ɓe yina. Esiraaɓe. Metti on kono ko goonga kam. Mettalla. Eyo. Wallahi. Ko waɗani men moƴƴere. Jooni non. Nden moƴƴere ɗon non maaki jooni yo hootu ɗon non. Jooni non ni, ni o Ko min maaki yo hootu, kala condition jiɗi maaki yo hootu. So haali fof so min inni yo hootu. Ko min inni yo hootu, kala ko sabu no woni ka saare woni heɓani ko so mi mara suudu ko wona. Isaaɓe famme pigi ni. Ɓeyngu mon oɗo wona ka saare ga mi fa. Ko hannde min no maaki ɗum so newni no jooni, e a jooni men haa ɓe heɓanen suudu. Wallahi min mi waɗi. Ay, min. Kono oɗo ka ɓeyngu mon. Mi ronka non, ɓawri ko woni nder. Goɗɗo ronka ɓeyngu mum. So ñaaɗɗo ñaama kala mum. Ɗo no o ɗo ni ka won. Ko ɗum ɗon ɓuri mi maami. Ko tawi jooni o wi'i, a jooni non mi yaade ka men ko. Ɗo woodi ka wona, a wi'i jooni o wona ka, o wona, o wona, o wona. Ɗum ɗo fof, ɗum ɗo fof woni façon, façon. Ɗum no woodi. C'est la vérité, parce que je vois pas l'importance de faire. Jooni haala, hay mo jogii hakkille timmuɗo, o wi'a jooni man no haa ɓe ɗo, ara naa min sonjo. Men yaano haa placé, haa placé o. Ina maa. Kono jooni non yim fesugol ɗum. O ara ka dambugal non kadi fesugol. Ye. Min heɓi golle. Hay ka yo Faatu. Faatu e. Fewtu ga yewte. Donc, an Faatu joɗɗa, ko an woni expliquer koy. Mbattu taw eɗen mari bureau ko ara e sonke. Ko an woni haalangol yo Faatu. Kanko, ma ɗum ɗon ni min Allah wala, mi yaani. Faala ni ko ɗon mi yaani. Problème o ala. En bakko to ɗo ɗum. Eka. Faatu, ko an woni haalande? Esiraaɓe. Esiraaɓe. Mi jooni si on ɓe. Jooni so naɓoyi heɓoyi suudu, o ngandina min heɓa suudu. Si tele kadi woni hannde o yahay ka fulawa. Ɗum min ɓurannoo lan. Ɓay ɗo hino abbee lan, esiraaɓe. Anndi ɗo jooni. Ɗo waɗi prêt ka. Jooni accee mi jonno 900 mille waɗde fii lebbi tati. Ta yaltuɗon te. Eyi, fakka yewte famɗude kay men yo men acce ɗo. Ene sa nana ɓe haala ko konngol ɓe ɗo, ko no ko wato masi. Ka a nana. Aya, sa yeto ma hirse ton takko ni. Fiyon. Naa ton wonɗa. Allô? Allô? Ya? Oui, ko hombo? Ñamtu ko faal. Mi alaa ton taw, la on kipi ɓeya. Allô? Allô? Ko hombo? Ini mi alaa to ɓe, ko hombo? Ɗon ɗon ko ɗon ɗon mi yaha ɗon ɗon ɓay. Jooni gonɗo e accu faamude he quoi. Jam ɓay mo esiraaɓe. Ko Fatou nawni seeɗa, ko noon e pays de Sénégal. Jooni e wallindira. E wallindira. Hey, watti wudere ma wona fewtaga faamude. Yewtu ka an maɓɓe yewtindiro faam. Sen wiɓe ya ya gaɗe yewtu an sa ɗaɓɓuɗa hoore. Ala ka yondina. Ça va, oui. Oui. Je suis vraiment, je suis, Ouais. C'est ça. C'est ça. Ouais, ouais. Ko non yo ɓe yaadu ka village. Ok. Allô? Allô? Ko njaram ko hombo? Aw. Ii. Ah, mi heɓaali suudu. Ii. Hamdallahi honto? Ko Hamdallah, si kori Hamdallah ko dow école, dow, ko docteur Seren. Dow école. École primaire o. Moɗi, mi faamaali. Baabe makko, ɗon no moodi makko no anndi, mo anndi on. Aɓe mi jama, ɓe jama. Ɓe ɗo ɓe anndi. Salamu alaikum. Koye mari chambre. Alhamdulillah. Ko on ɓe, mi fayti on seeɗa. Alhamdulillah. Eyo, ko Alhaji Lamin non ɓen tigi mi faalano yewtudude mum. Ɓe maa kono ɓe wallay men men heɓa suudu, haa jaaje wallitoo men suudu. Kono, mi anndi Alhaji Lamin, ɓe anndi lan kadi, ko Ibrahima mi wiyetee. Ngeru. Ko numéro maɓɓe on non woni mi jogaaki, mi noddiino hay ciwto min ni fii anndugol ka ɓe woni. Ah, so wallii en ɗum kadi, numéro maɓɓe on. Allô? Ala jila min, ko ɓe tigi mon no lanndal. Ma chérie, ko numéro mon on ton ni? Eɗen anndi, meɗen anndi nde woni, no waawi nde woni. Ɗum ɓe yimɓe. Awa numéro maɓɓe on to woni? Ii. Ɓen ngari lanndugol hay fii mon jaaɗo moƴƴa mon ɓen. Ii, mo, lan jetti chéri, oui. Awa, haray ko télé ɗin non, Hamdallahi ne. Après, mi nodda. Allo? Waleykum salam. Iya. Ko homɓe? Awa, accee mi noddita on nani. Allo? Oui. Jam tun. Awa. Awa, awa, mi nani. Na, oui, oui, ok, oui. Ah, ok, d'accord, c'est vrai, oui. Ah, ko fii ben mon ari ne? Dieu merci. Ah oui, d'accord, y a pas de souci, ok. Ko ben, ko ton non suudu woni? Awa, ko chambre gooto ka? Ni chambre gooto woni ton ka, ko annexe woodi? Chambre salon. Awa, ok, awa, awa. Ɗin ka annexe ji no? Awa. Non. Mi yaha ton. Jooni, a waawi men noddande ɓen ma ɓiɗɗo Alhaji en tigi wonɗo Allemagne, on mutilani. Ok. Jooni, problème, jooni, a waawi men noddande ɓe ɗon, mi yaha ton. Ɓe yeeyta fulawa. Jooni ko ɓiɗɗo maɓɓe wonɗo Allemagne, woni Alhaji en tigi. Gootun ni. Jooni non, ko men, kono no mi, jooni mi yonno taxi moto, yo explique no moro, kano yaadu ko de serene men lando no ka Alhaji en. Min Alhaji on no. A walle mi yandi ɗon jooni o heɓa ɗon awa nani. Miɗen yaade ɗon. Min. Gonga chéri. Jooni miɗen yaade ɗon min ndaara. Nani? Jooni sa. Esiraaɓe. Acce, acce. Hiɗon anndi, ɓeynaa mi fenan on. Faatu waawataa dittande min ko mi watta ko kam ɓe amen. Je ne vous mens pas. Faatu, si goɗɗo anndanaali men, Alla ko anndi kon ko buy. Onon tigi on maakiiɗo haala wonndema men suttinii on ka saare. Alla ko tamen nii si ko mi suttinanii on ka saare. Onon on so inni min mi suttinii on ka saare, mi jaɓay. Onon. Ko min le ko wowli. Onon on mi jaɓay. Kono Faatu naa mi suttinii. Ko min tigi wowli innde am. Non, ko oɗo atti ɗo. Jooni ko oɗo atti ɗo min. Ɗum ɗo fof ko gootum. Min ɓe na gootum. Ɓeyngu on ka saare mi yiɗi ɓeyngu on, mi nattu ɓeyngu on ka fulawa. Ko fii moƴƴere makko, mi keti han o ari ka saare fii bon makko yo janngu fii kanko Faatu yo heɓu mecce. Ɗum ɗon non. Naa ko boni mi waɗi. Ɗon non ko sabu ɗum ɗon min kam mi suttiri ka saare. Kono si tawi non woni o sutti, jooni so sutti ka saare yo ɓeyngu mon, on ari on tawi condition ji amen ɗi men heɓi sonja. Hiɗon duwa faamude men. Normalement. Hiɗon duwa faamude men. Kono si tawi woni nganto yalti, aɓe esiraaɓe, si woni nganto yalti, o ŋeeri ni, o ŋeeri, kanko debbo on tigi o ŋeerinanii lan. Taw si mi heɓay beelo ɓadagol on? Ɗum mi ŋeerinaali de. O ŋeerinaali? Woni ɗon ko min miɗo newi ka fiyagol amen. Jooni problème o. Ko min ni ko jooni ka yawgol ka arto min miɗo newni ɗum. O ɗo woni wullude fii mum ka jaati. On duwaaka ronkude ɓeyngu mum. Kono ɓay worri ni. Jooni hino ko wonde waɗde. Ɗon anndi à chaque fois si décision yalti, Faatu dartike e waɗi ko faalaa ko, moƴƴantaa mo debbo men. Ko ten haɓɓe tumi haala ɗon. Moƴƴanta mojobere amen nde. Na o tumi mari walleteeɗo. Kala mo men wallata, meɗen waɗi principe ji e hoore ko men watta. Men yennata o, men piyata o, men ɗalata o ñaamde kala ko Faatu faala. Meɗen waɗde ɗum ɗon. Jooni menen men immo men daro, men haalna mo goɗɗum, waɗa ko faala. Ɗum ɗon woni fota. Hakkude ni Allah e siraaɓe si Faatu yaltiiɗo. Si na o yaade makko ɓe fulawa. Siko ɗum anndi. Sa yaltiiɗo a yahay. Haka joɗɗinde hoore. C'est que je n'arrive pas à comprendre les choses. Jooni no ɗo esiraaɓe. Ko onon esiraaɓe. Non. Mi sikki ko cewngol to loosuno ɗen ka. Ko gere makko on toyira. Parce que mi anndaa ko waɗi to yalti. Est-ce que on faamu? Ton ye yalti to ɓe nam heɓani mo innde, hay onon ɓe ni ɗon yenni ɓe, si seeɗen ɗon si ɓe ni ɓe makko ɓe mo no yenni ɓe hannde kamɓe kadi ka. Jooni en iwi ton ka. Bulbile ka amen ɗo. Mi heɓii sabu ɓe jonni nan suudu. Sabu ko o yehi kon, o yenni ɓe, kadi ɓe nangodiri, ɓe yennidiri yaa jooni. Min mi anndaa ɓe waɗi gere. O haa ɓiɗɗo ɓe on nangi mo piigo. Min mi anndaa ɗum hari. Hari mi anndaa ɗi piiji fof. Saabi o kadi boni ɗo. Jooni, en fokkitii kadi Hamdallahi. E siraaɓe. Anndi maamun ɗo, lan jiidaade. Mojobere an nden fof ko, en fait, ko jombuɓe e jombaaɓe. Min fof meɗen mari. Min fof meɗen mari ɓiɓɓe. Min jombanay, ɓe jombanay min. On nande ɗum? Mi waajike ɓe mo miiɗi sa woni e loosu ma. Tanki a darnaali suudu, a seerataa e sonde. A reenoto kadi. A reenoto. Eyo, reenoɗaa e hoy yimɓe ɓen. Hay si a okkortaa goɗɗo hara a yennaali mo, a haasaaki mo. Ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, ɓiɗɗo on tigi kay sika nder galle ton. Waɗon fija jala haa Alla okkori sabu. Naa non ɓen mo waawataa. Kanko non waɗataa ɗum. Jooni non o yiɗno ka Israel. Jooni e fokkiti Hamdallah. Ko mi waawi kon maamun ɗo, on wonataa sabu mi loosa maamun fuu. Miɗo anndi, eyo. Nande ɗum, onon mi woni haalande, onon worɓe ɓen, parce que gila hannde, si en fokkitii ɗo, na Faatu, ko onon mi woni loosande, onon gorko makko. Ko onon jooma galle ɗen woni ko ɓeyngu mo mi joni tiro ɓeyngu. Mi nanii ɗo. Ko hakkunde ni Alla e Israel. Allo? Mi nanii ɗon ko jaayi. Allo? O, so memini ɗo hannde kay ko accitugol mo ɗum. Lanni, ɗum hara min kam miɗo konti. Ça va. Ii, e jokku goɗɗo haa annda gasa. No gere. Mais tanti, c'est stressant, c'est pas facile. Je prends vraiment tanti. Jooni quartier mo mi yehi, je me prends avec les gens à cause d'elle. C'est normal. Mettez-vous à ma place. Hey? Kono fayda so yewti jama on kadi ɓe haala. Wonaa jama on ko a faamu ko ɓeyngu mo. On doit changer de comportement ɓay ka saare. O doit wonde comportiɗo, o annda saare nden piirataake. Eyo, o waɗa hakkille. Accee ɗon jaade, ngal accee waɗa. So o bonnitii ɗum ɗon, haray hannde kadi en na en ittay ɗum ɗon makko. Lanni, o watto e golle ɗo jokkunooɗe. Min ɗo ara miɗo weltani mo. Tanti, je fais mon mieux, mais le souci, il y a trop de stress là. Ɗin yaade nana so ndiyande no seppi taw e gurure haa si ɗe hewti ɗon. Non si bakki hewti ɗo kadi. Sonja. Sonja. Tawa yo Allah change jooni. Jooni on ƴeeŋa Hamdallah aussi. À tout à l'heure, tanti. Bien. Mbiyan no ga esiraaɓe accee clôture en ɗo tun non jooni seeɗen ɗo tun non jooni. Oto ƴeew wonde e seedude taw. Mi yaalu non. Ndiyam lan ni, aw, s'il te plaît, cherche-moi de l'eau. Pardon. Dis-moi, ouais, soodu ndiyam. Yo jippule ɗo sooda ndiyam. Tanti on jaaraama. Ça va. Fatou Sondiaye, kono non ko kanko sakkitoro. Ay, jooni haray on heɓi, on heɓay ka wooda ɗum, kono non so on waasi ɓe ɗum nan. Jonni tim. Ɓe ɗum nan ka. Ii. Kanka ko fiya dawo jinne, ɗi jooni si namen ɓe yaata, jooni ɓe walla. Mon ko wani la. Ɓe heɓa suudu. Ɓe walla ɓe jooni hay so. Wala tanti, ah, tanti, je vous reviens un instant, un instant. E jooni esiraaɓe, ko min ni on on. Min faale an on hari ko yo o jiwo, ko yo hootu ka Flower. Kono o yii mojobere amen nden, e la woni ɗo tawa responsable communication amen o. Holli wondema yo men ndaar pour une dernière chance. Mama ɓe amen no windande lan ni. So o yii mi gênaaki waɗugol émission publique, hollugol joɓi Alla fen no feƴƴi, non, c'est parce que c'est mon travail. Kono mo haalaali goonga haala fen. Mi ronkani Faatu. Ko onon jombi Faatu. C'est que ɓe ɓe walli ɓen fof, esiraaɓe innugol un mois, 2 mois, haa ɓe woni tranquille. Mais Faatu neɓata timma hitaande. Moggo mi maayi. Mi oƴƴike, moggo mi oƴƴike. Ɓay naa yo mi yenu. Hina ma ɗo yo Faatu fewtuga faamude ɗen pour une dernière fois. Ɓamtu ɓaawo golle, gollal kadi koy. A yennoyay ɓen ɗon kadi koy. Nana ko ɓe. Esiraaɓe. Hiɗen jaɓi, ɓeyngu on no mari nawnaare, naa problème. Nawnaare makko nden, ko parce que o faalaaka ittugol nde nawnaare makko. Hiɗon nande ɗum? E hino ɓeyngu on kadi. Hay ɗo e ɓoraade may hamdallah, mi jonniti on ɓeyngu. E hoore ko mi jonniti on kon ɓeyngu mon, kala sabu moƴƴo ko yalti. Mi añanta on, mi añanta Faatu. So wii mi ƴettii Faatu on alaa ɗo, mi humpitaaki on. Mi annitii Faatu. O piirini e ɓe ka suudu kadi, parce que kanko ñangi ɓe ko jeeya. Haa hanki mi yimi ene, min hara o waray lan hara may ganden yewtaali. Mi alaa si ɗon nande. Si tawii mi alan ton hoore yan, mi waɗa o. Gasay. Ko ko moƴƴi non. Ko mi waawi ko wallugol ma gaa. Wallahi. Ko ɗum itti mo, yaay Kimbeli. Ko ɗum itti Faatu. Ko piw ɓiɓɓe am ɓe. Wallahi, ko mi waɗi kon. Mi ƴetti ɓiɓɓe am ɓe, mini ka leydi, hamɓe la Isra. Mini ka leydi, bobo ɓe am ɓe watta. Na ɗum waawi Faatu. Ka leydi. Goonga fenaande. Goonga. Ka leydi. Mini ka leydi o, ɓiɓɓe am ɓe watta. Ɓiɓɓe am ɓe waɗi ka leydi. Kono no wona on ɗo payɗum ko payɗum. Ɓiɓɓe am ɓen jogi nen ñande ƴawi ka danki. Ko looruɗe tan. O piipay koy koy. Ay o piipoy. Min ko ɓe mi woni ɓen kiɓɓe ko yaali am, ko min am ɓe. Si mi bonni ɓe ko min heɓoto, si ɓe bonni la ko min heɓoto. Ɓe ni sina kuddi mi faala, kamɓe on ɓe ronki fii Faatu. Ɓe inni wo si mi addi ko piya ɓiɓɓe am ɓen ka suudu, si mi haral kamɓe ɓe waawa yahude. Deñal mi jeeji, mi dari mi tawi si ɓe kamɓe wonda e makko si ɓe jaɓaali. Mi waawa ko ɗum defi mo haa o yaltiri kadi, ni o woti ɗoy. Haa si ɓe ñiwe mo ɗo si ɓe nattuno ko Flower. Ɓe ndappani mo suudu. Ko ngannde sette fii ɓeyngu mo ngami ɗon. Ɗon anndi ɗum. Hannde ni sabu ɓe aña mi la suudu on gulbine. Mi tata mi haɓu ɓe ɓay ɓe fus waɗaala. Ko kanko e bonnani men ɗon kadi. Ɓe ari ñalla mo kudire ɓe ɗon. Haray no hannde ɓuttu kadi ɗo. Mi yimmo to mi jippo ɓe ka suudu makko. Kono ɗon hannde ñen ngati ɗum. Yidde ko Allah kadi ko ɗum mo ñaama. On faami. Jooni en fokkiti hamdallah Isra. On alaa ɗo on tabita. Ɓeyngu mon ɗon accude mo ɗon. Yewtide e ɓeyngu mon. Waajoto mo. Aɓe taw, waawi o kali waajo taw. Yewtide e sonnaajo mon. Ko kanko woni sabu e yiidude. Kono neeɓataara ko wono wonta sabu yo men naɓude. Si tawi woni on waawaali ɓeyngu mon. En yehii hamdallah. En ƴettii ndun suudu. Si Faatu haɓidoyii e goɗɗo, ko hakkunde ni Allah e siraaɓe moƴƴo amen nde wonta responsable. Dara min kadi ko ɓaawo. Jente lan mi haalnande. Min ni e moƴƴude ɓen mo o ñinni o sukki saare nde ɓe wallo wono ga. Ka nder émission goɗɗo noddi wonde ma suudu no hamdallah. Hiɗe yaade ndaare suudu ndu. Si en yehii hamdallah en ndaari suudu ndu. Si ɓeyngu mo woni ɗon islaaɓe, ɓay naa mi fenanno. Si o haɓidii e goɗɗo, min tefataa, min ƴeewataa. Ko waɗi? Wona e konti. Ko wonata, wona e konti mon ka. Ko ka onon haali, wona e konti mon. Min si o haɓidii e goɗɗo, ko honno e goɗɗo? Ko ɗum mi lanndi on. Si o, mi inni, si en heɓii place ɗo jooni. Halimatu. Ye. Si woni, si ɗon kadi o waɗi ko woni waɗde ɓay ɗo ko hadde e maako, ko min tigi ɓe maako ni lan o yenni. Jooni ɗum ɗon waalike ton. Jooni ɗon kadi mo yawde kadi ka sabuɓe men kadi en fow woni. Ɓen kadi ni har ɓe lanndaade fii mon. Ɓe, men mari Jooni siraaɓe maake ko mi holli on ko. Si Faatu waɗi ton gere. Mi holli on. So waɗi ton gere. So waɗi gere. Ɓay hara mi ƴetta hay numéro ɓen ɗon. Meɗen wondi ton kadi fayda. So waɗi. So waɗi ton gere, wonay konti an. Si woni konti an, mi ari, mi anndi ko kanko memmini gere. Hay o ɗaɓɓita min, mi habbo lan haa mi ara. So o ɗaɓɓitii ɓaawo an ton, o wanii sabu kay iwgol ɗon. Hannde kay mi yette Jaaja Mariama, ko gollanɗon men kon meɗo weltani on aduna woo laakara woo. Haray hannde kay fowtee tun ni. O continue yo e golle makko ɗen. Hay min mi iway ɓaawo makko woni ara. Ɓay ko mi wowlu goonga. Ɓay mo mari mawɓe. Hara mi nattay mo ni haa mi hewta min no min kadi. Mi jogino mi alaa hunnande, mi watte soke. Lam min. Mi nanaani. Mi inni, si min yahi Yandallay ton, si o waɗii gere ton ko konti an min wonata. Si mi arii tawi ko kanko ɗaɓɓiti, hay si ko goɗɗo ɗaɓɓiti mo, mi yeetoto mo awa. Si goɗɗo ɗaɓɓitii mo habbolan haa mi ara. Si a waɗii gere ɓaawo ton mi arii mi anndi bimbi nden ñande. Mi yettoo ni hay onon, min no Jaaja Mariama jooni non, min kadi mi ronkii fii Faatu. Hara min kadi non wowde mi ronkii. Min kadi si mi ronkii, miɗo mari ɓe mi jonnita kadi. Mawɓe makko ɓen. Si mi ronkii, mi jonnita mawɓe makko ɓen. Si woni amen onon ɗo, min mi ronkii. Onon wallitotooɓe men ɓen on ronkii. Mi jonnitay joom mum. Joom mum no ton. On jontataa joom mum. Ee, mi jonnitay de. Si a jombii ka sa a jonnitay. Mi inni, o jontataa mo. Jooni ton neene maa e baaba maa e goɗɗo ton. Aw makko. Ko kaa maɓɓe yatton jooni ton? Eh, si woni o waɗi gere ɗo kadi tawi kaw yahi woni mo wadde gere, heɓay place nokku kaw kaw on. Ono wonde e makko, yaw yaadu makko flawa. Aw, kon. Jooni ton ɓe, mo jooni ton ɓe, yaw on dawi on futti sottini ɗo, on dawni ɗi piiji few. On dawni ɗum ɗo. So yahi o yennoyi goɗɗo ɗon kadi ka ɗon ɗon. Haray ka o bonni kadi hoore makko, ɗum ko ɗum nani. Nala suudu mo gomba, non hino mo ɗon. Awa jooni o nani? Yo hino mo ɗon, so o bonnitoyi, o yahi o watti kay, siga o ko woni wadde ɗo ka yimɓe ɓe. Hakkunde Allah tan e min tigi mi heɓike jooni, mi yetto ma waɗa. Ɓee ɗo hannde kadi ka wonɗaa ɗo, ka yennuɓe de. Si ɓe yenniima, si ɓe yenniima. Ko baafal ngal, pardon, y a assez de bruit. On n'entend rien. Hay min mi anndaa nde yewtude kadi affaire jooni. Ɓay jooni yaniri non. Jooni gonɗo wonɗen haaldude tigi tigi on. Ko mi inni on, so o yahii o ɓuttinanaali en ɗon, e hara en geri. Woni kam mon. Ko ɓenen non duwa on, ɓe ɗon o ronkata. Onon ko moodi makko, ko dewgal. E si tawi min ni yo mi yahu ka buruure, mi yaha. Si tawi mi ronkii mo ɗon, min nama. So wii o yaata, ko ɗon wonta hakkunde amen. Ɗon kadi haray ɓe julɓe ɓato hakkunde amen. Ɓay ko mi wowlu ɗon ka. Ko mi waata siga saare jooni ko saare ga, min na hootan ka men. Mi waɗana mo suudu, min na woni ɗon. No Alla muuyri huunde on ko ɗum ɗon. Hekka yo jiyo. Ɗo kam no fesa ɗum, no fesa ɗum, no fesa ɗum. A nani ko moodi ma ari kon ka? Hara on say on ay tun on woni ka saare mama. Ka laawol kadi. Travaux koy. Na e konti ko. Si moodi ma ɗo kiifi ma wona ko ɓe ƴeɓɓoto ma fii. A nani exactement ko moodi ma woni ko. Ko menen wonnata ɗum ɗo. Attends. Est-ce que aɗa faamu? Ko an woni, nani ko ma sigane ko, a nani ko woni ma ɗum non kadi mi haalante ɗo. Moodi ma haɓɓindini pigi ɗin koy. Wo si ɓe ronki fii ma ɓe jonnitide wo kaawu ma. Jooni non si moodi ma jonniti ma kaawu ma, menen mi wata won ɗum. Enen kadi mi salamaano, mi yiiru ma no. So bonnoyaali kayaaken ɗon, mi ara mi. Ah, jooni ɗo min ɗo tigi tigi o ɓayna mi fenu. Mi tuubantaa gooto e mon mi bonna. Onon ko esiraaɓe mi bonnaa on, mi tuubantaa on. Eh, alaa ko. Kanko Faatu mi bonnanaa mo, mi tuubantaa on. Ɗum so on bonnaa. Ñande ndaarɗon tawɗon on gaynii on wondataa woo no yiɗirɗo non ƴettee jooni to mo kama ko nan. Eh, onon. Gila mi yii on ko tuubanmi on fii yo wonɗo e o jiyo. So on ndaari on tawi ko seedi kan ngal kay na en nano. Ay yo Faatu no ɗo mi haali ma ɗo. On sa wowlanaa ɗo siga ɗin haalaaji gasata. O yahay tun kadi o waɗa ton kadi prévu o kadi. Ko ɗi acce min miɗa anndi fii o. Eyo, awa on jii. Hee. Jooni e quoi? Mi naatiranaali mo ɗo gasata. Ko ɗi acce. Mi nani. Ko yiɗi ɗo yiɗi o, kono min kadi min kay mi yiɗaa o. Ko onon yiɗi o, mi yiɗaa o. Min mi yiɗaa o de, mi sonja o, yo yiɗaa. Mi naatiranaali mo ɗum ɗon gasata mi. Jooni en faamodiri, miɗen yaade, miɗen hokka o ka suudu. Mi nani. Si min yehi ɓe jonni min suudu, ko onon gorko on min woni jonni suudu. Mi nani. Ñande wi pawo, hara gooto no dala de. O mi noddata on koy. Parce que si mi wakkilaaki, mi yana e fii mo. Onon e Faatu, ñande goto wona e sabu mi yana. Onon ɗo ɗiɗo ɗum ɗon no laaɓani. Habbe ɗum jaati. Ñande Israel habbe ɗam ɗum. Si miɗo ɓen ko waɗi panto. Mi noddo o fof ko ñande. Mi noddata on koy fii mum. On nani? So waɗi gere gérant ton. Menen ko wondi en. Ɓe ɓe walli men joggi suudu. Minen tori noon Allah yo Allah okkor men sabu ɓe darana ko suudu, ɗum pati men tori Allah. Problème ji makko ɗi ɓe ronki. Si tawi woni o ñaami ɗi men, ɗon no cewndo, bulbide. Fegare ko hamdallah suti ɗen. Haray on anndu ton mo ñaaworle mi waata ittugol. E faatondirii ɗum ɗoo? Wona e konti mon ka. Alhamdulillah. Ayyo jiwo. Hiɗaali ka fulawaali fuɗutuɗaa. Si ɗa faalaa hay duusuuɓe hen ɗa. Ay na Allah jippoto hatana an faati. A ɓuraa Allah soobee. Minen ɗoo fof a ɓuraa men soobee. Minen sa yiɗa wulla hannde amen ñanga yimmugol men ɗoo ɓe waɗi ƴetta a faabo waɗa e hoore amen. Ɓen kote kadi ko ɓen e jonnuma opportunité. Sinaa ma wata wala ɓen ɗoo. Hay yawɗa heddiɗa jum suudu jooni an e moodi ma a natta e paɗal a yilta e koyɗe ɗum taw. A yilta e paɗal. Ko ɗum waɗi yiltugol paɗal ka. Hootugol ka fulawa ka. Sa ari ka saare. Saare nde sattiriima. A yilta e paɗal. A yilta e paɗal. O yilta e paɗal ka. Jooni haray ɗo waawi préparaade. Si yeeyii ni ɗiɗi suudu, on déménage, on hotti, oɗon e ɓeyngu mo yaw wonɗon taw ko fulawa hay si ko balɗe 10. Parce que min kay ɗum no haala kay fonno mbeɗen soppude, min kay ɗum alay, min ɗum ɓe soppude. E, taw woni min yahaali non ɗon ko kadi. Aw ɓe ɗiɗa. He, ɓe ɗiɗi. C'est compliqué. Attends, je pense qu'on va essayer de se... Mesdames, messieurs, je vais essayer de vous laisser, mais bien avant. En tout cas, je vous dis grand merci de la confiance. On va couper l'émission, hein. Merci à vous.